Kĩla nĩ ya atongoi. Wamina ũsakũwa, ũtongoi ũnenganawe tu kwa kavinda. Na no ũseo ũsu kavinda kau wanewa ũtongoi ũtũmĩe nesa. Na wenenge ndaĩa andũ ala makũtwaĩte vau. Andũ aa monthe ala mokie, eni aa ala mokie Kitui, mokie nũndũ witũ. Na vai kĩndũ kitũ manakua, kĩla mekie, mekie ũtũtie kyaũ? Moseo. Na kwona mũtongoi ĩla ekũka kyathĩ kya mũthemba ũsu, na nĩ national event, ĩla ĩ katika katiba, na nĩ event kwanza ya kũkathĩa ngũmbaũ. Ti ũseo ta mũtongoi, unless mũndũ ena itumi ingĩ sitatonya kwathũkĩwa kũlea kũka event ya mũthemba ũsu. Na twĩ vau laini ũsu nĩtũkwona president nũkie, na naĩ eke tour before this event. Tũtamboleka vau, yes. Kilonzo, yes. Nenda twambĩĩe. Kwĩthĩtwe na ũneeni, yes, kũu mĩtandaonĩ, Akenya, Akamba mũno maikũlya ĩ, yo stadium, State Lodge, airstrip, syĩndũ isu syo syĩtethya mwene nthĩ wa Kitui na kyaũ, syĩtethya Mũkamba na kyaũ? Nũndũ ĩ, nĩ event nĩ sawa, Mashujaa Day nĩkũniwe kwĩ yo, nĩthelile. What next? Syĩndũ ii syĩtethya Mũkamba wa Kitui na kyaũ? Kwĩ andũ measya, kũu tũthĩnaw'a nĩ malelũ, tũthĩnaw'a nĩ kĩw'ũ. Ĩndĩ yu wĩtwakĩa kĩwanza kya 750 million. Na itũ vaa nĩtwathĩnie. Yu kĩndũ kĩla Akenya mane kana Mũkamba one nũmanya nĩ kana, no nĩwĩte kana ũcio nĩ kũweta, makwasya syĩndũ sya housing, stadium, kyaũ, syane kwĩthĩa priority, mane kũkunĩkĩlĩlwa kĩw'ũ. Na wasisya saa ingĩ, syĩndũ imwe ta isu twasye ta comparison ya housing na kĩw'ũ. Ũkambanĩ twĩna kĩw'ũ, no ũndũ ũla kĩte kwa kĩla mũndũ. Na kĩla nĩnengae andũ mfano, shelter ĩ katika constitution yitũ ta basic need. Yeah. Na shelter nĩ housing. Na nĩnengae andũ mfano na ngũmea, ona vaya andũ maingĩ vaa mĩsyĩ vaa twĩkalaa. Wĩkĩtya andũ maingĩ, mũndũ ena budget ya 3 million, ndomĩkĩa kwĩnza ndovoi, emĩkĩa kwaka nyũmba mbee. Nũkwelewa? Yeah. Kwoou, as much as nĩ tũkwenda kĩw'ũ, saa ingĩ no tũwakea na priorities. Na shelter nĩyo ya maana mbee wa kĩw'ũ. Ndĩsĩ kana nũmbelewa. But kĩw'ũ, I think, is part of food. Kyo basic need. Kyo basic need, eh? Kũya but shelter nĩyo ĩvata mũno kũte kĩw'ũ. Wenda kũvingũa mũndũ akili nesa, mũnenge mfano. Wĩna 2 million kana 3 million, na wĩna vandũ ũkwenda kwaka, ndwambĩĩa na kwĩnza kĩw'ũ, wambĩĩa. Ona mĩsyĩ mbingĩ oyu yakĩtwe ndĩ borehole, lakini mũndũ ũsu budget ĩla wakie nayo yaĩ mwĩnzĩe borehole. But that aside, twasya president ve syĩndũ mbingĩ mũno coordinatĩte, ila sikwĩsa ũtwetee kĩw'ũ. Na vena Thwake Dam, na vena Uma Dam, ila yambĩwe 09 na ndyaĩsothela. Twĩ sure isu nĩ almost 15 years, eh? Na nwe nĩwamũie by next year, na commission minister, I mean, a committee minister amwĩa by next year, somehow maybe around mid, eh? May. May hapo, May, yeah. Is either Thwake with the, not Thwake, Uma Dam. Uma Dam, oh, Uma Dam, yeah, eh. I see. Alafu Thwake nayo next year still nĩ ongoing, eh? Na syĩndũ isu syamina ũthela, kĩw'ũ kĩĩ tũkũkĩtĩa, nĩnĩsĩ nĩkĩkũkũ circulate nesa. Na apart from that, vona boreholes mbingĩ sikũnĩtwe, county government na national government, kwa kũndũ kwĩna tũspot twa kĩw'ũ. So we are not badly off, although we are not where we want to be. Na no kĩndũ kĩseo no tũkunĩkĩla. But syĩndũ ino, ũvoo wa maendeeo wĩthĩaa concurrent na attention ĩnengawe kĩla mwanya, kĩla ngalĩko. Ndwamba kũfocus na kĩw'ũ watia syĩndũ ingĩ. Na ndwamba ũfocus na malelũ watia syĩndũ ingĩ. Stadium ĩsu nĩyathela, Kitui County Government nĩnengiwe stadium ĩsu, na nĩmekaa functions, a lot of them, na nĩmakwata vandũ vaseo. Nĩwonie ũndũ andũ mailye nthĩ nesa na dignity ivĩlanĩ, vandũ vena shade maũvya nĩ sua, na kyathĩ kya kũnwa kĩseo. Na yu county nĩyakwata kĩwanza kya kwĩkĩa events. Kyu nĩ kĩndũ kya maana mũno. Saa ingĩ nonaa airport, na nĩwĩsĩ Kitui na vaa Nairobi ti vaasa. Nonaa ta ĩla Raila ũnetetwe, ĩvika vandũ airport, ndeke syĩchaneliwa kũndũ kũngĩ. Now with that airstrip, no ĩtũmĩke. Na yatũmĩka twasye kwa events, wetu ve kĩndũ kyekĩka vaa Nairobi, na ndeke, ve ndeke kadhaa syatũmwa Kitui. Moteli ala mevu nomo mo benefit. Nũndũ andũ asu mauma vu nĩmonete ũlika vandũ ma freshen up. Na saa ingĩ maybe metũmĩa taxi ila syĩku na movement. So twĩkũlasya ĩ, syĩndũ syatwete kyaũ, kĩndũ kyu kĩvu kĩna maendeeo maingĩ mũno. Kisumu yambĩĩie ũu, Kakamega ĩendee ũu, na nũkwona yu ona nĩkwambĩĩe kwĩkĩwa flights syendete ku. So nĩ maendeeo unique. Ona twĩsiwe no tũkwate donors na syenda kuma nzĩ sya nza, na kwĩthĩa mena option ya kũland Kitui. Nũkwelewa? So twĩkethĩe na makũlyo maingĩ atĩ syĩndũ isu itũtethya ata, isu nĩ syĩndũ nzeo mũno pyũ, na nĩsyakunĩkĩlĩtwe, na wasya airstrip ĩsu ona ĩla ya designiwe, ti Ruto name design, yĩthĩte vo. Na wakunĩkĩlwa na ũtonya kwĩthĩa yeekĩiwe vau ĩvinda ya Kenyatta, kana ĩvinda ya Moi, kana ĩvinda ya Mũkoloni. Nĩ ya tene. Nĩ ya tene. So, ona ĩva West Stadium, exactly. Ĩthĩtwe vo. Isu nĩ syĩndũ sya tene. So, ti syĩndũ Ruto ũkũtwete, nĩ syĩndũ. Na ĩvinda ĩsu, kĩla nĩ ya andũ nĩ mũsũngũ no wene vaasa akũ design syĩndũ ii, na no aĩsĩ taoni ino sitũ sika grow sivikele vala syĩ. Ona metwĩkĩa matalea syĩndũ isu syonthe na location ya wamu ũsu nĩmesĩ, tũkesa ũgrow na twĩ need syĩndũ ii. Kwoou andũ ala makũka na makũsi proof, tweke kũmatũla mũtĩ kana syĩndũ isu twĩũsyenda. Okay. Nĩ syĩndũ sya vata mũno syĩ katika community. Kĩsio kitũ. Yes. Nĩtũneenea, twĩneenea ngewa ya stadium, Ithookwe. Yes. President ve kĩndũ kĩngĩ ũwetie yo. Yes. Ĩũlũ wa kĩwanza kĩngĩ ta kĩu, kĩlĩ ta kĩu kya Ithookwe vaa Masakũ, na kũya Wote. Na inalilikana kwĩ matukũ 26 mwei wa 6 mwakanĩ wa 2017. President, kavinda kau wĩ mũnini wa president, twelekele ũsakũaninĩ wa 2017, ĩvinda ĩsu mena Uhuru, nĩwaneenie ngewa ya stadiums kũndũ kauta. Yes. Na asa in the next 6 months, yes, kĩwanza kĩla kĩ Wote, ĩsu no stadium, yes, ĩkeenda yĩ nthelu. Yu nĩ 8 years. Nĩwe watamũkie kĩu, ti President Uhuru Kenyatta ĩvindanĩ ĩsu. Asya ĩkeenda yĩ nthelu. Yu Akamba na mũno andũ ma Wote, Makueni, matonya kwĩkĩa president ata oyu, kwasya kana yu kĩwanza kĩu nĩ, kana kĩwanza nĩtũkwake kĩwanza vaa Ũnoa, na nĩwathanie kana kĩkaakwa na kĩyaakwa kũvikĩa ũmũnthĩ myaka 8 down the line. Yes. Yu Erastus. Football ya Akenya, kana andũ amwe mekwa mayasya president in quotes, nĩ mũkengani. Nĩkalĩlĩte kĩvĩla kĩĩ mala maingĩ na ngakwĩa Ruto ndakenganaa. Na ĩvinda nĩyo ĩkesa kũmũtetea. 2017. Isu ndakengana. Ndakengana. 2017 Erastus, Ruto nĩwaneena nesa aĩ deputy president. Wĩ deputy president ti we boss. Wĩna boss ũla waneene kwĩka syĩndũ na kũsyalany'a ũndũ syanee kwĩkwa. Na ĩvinda ĩsu eneena, aĩ mũnini wa mũnene wake. No wasye manena, anena we maimantha kula. Nĩngũnenge mfano. Stadium isu syonthe ũkwona kwaka, ona ĩsu ya Ithookwe, nĩwatwonia kana it is true a stadium can be done within 6 months or even less. Stadium ĩĩ ya Ithookwe anamyambĩĩe June. No, July. Vau it should be July. But nũndũ ĩna myei nĩ myei 4 na nusu. Thank you. Wasya myei ĩna myei ana? Myei 4 na nusu. Na nusu. But ti nthelu. Twĩtĩkĩlane. Vala ĩ nĩ nzelu, vala ĩ nzelu. Nũndũ nĩkũtũmĩka na nĩtũmĩkie. Kwoou ndwĩsa kwasya ti nzelu. Unless wĩna woni waku wa kũthela ũndũ ĩtonya kwĩkala, but ĩyo nĩ nzelu na kidogo, president anaisye ĩ namba ũkamilika kabisa, nĩ kũthela na yũka ĩngĩ ame relaunch, ame launch in the next one month. But vala ĩ, at least vala ĩ nĩtwĩsĩ, it is ready for use. Yeah, no, nũndũ nĩtũmĩkie yo. Na kĩndũ nĩtũkwĩtĩkĩlana naku ya solve within 4 months. So 2017 ĩla wasya stadium no yakwe na 6 months, ndakengana. It is true. Wasya ya Homa Bay, akũthi ku ĩnakiwa na the same amount of time, eh? Na ya Embu still 2023 nĩkw'o wekie madaraka yake ya mbee. Stadium ĩsu yambĩĩe ũseũvwa mwei wa katatũ. Na within 3 months, or rather 4 to 3 months, yathela, na atwaa Madaraka Day Embu. Ve ya Kwale the still wekie the same. So, syĩndũ isu nĩtwona e mũsumbĩ, stadium no yakwe na less than 6 months. Kwoou tweke kwenda kũkenga mwene nzĩ kana president witũ nũkenganaa. Twasye ĩvinda ĩsu aĩ challenged, awetie syĩndũ lakini wĩthĩa tiwe mũnene na tiwe ũtonya kũsya activate. Na ikĩlonzo. But kidogo. Twĩsĩ nĩwe mũnene, asya kĩndũ nĩkĩkwe, na kũkyatĩa nĩkĩkwĩkĩka. Na awetaa syake. Etha no aweta kĩndũ na kĩĩkĩka. Erastus, eh? Yes. Siasa ĩthĩa ũndũ pastor ũngĩ wasya, siasa ĩthĩa gospel. Gospel ũnengae andũ hopes, eh? And you tell them. what they should expect. Na government no the same thing, eh? No, nũndũ oyu mũtongoi ndalea kũũngama akũtavya, ona makwetye siasa, metasya makwasya ngosovesya talĩ oya. And in the event mathi mbunge methĩe vate na allocation. Wane no kũsyoka andũ, kũla kwĩ andũ me nĩwĩsĩ, talĩ nĩtwaĩte nĩtũweta, lakini mbesa nikosie. Nũkwelewa? Na ti kĩndũ kĩthũku. That is part of politics, eh? Na vai kĩndũ kĩngĩ ũtavya andũ katika siasa anyway. Ĩ, ndwamba kũthi ũkilie, nũndũ ndũkwenda ũmatavya kana ve syĩndũ ũkwĩka. But ukweli ni kwamba president nĩwawetie kana stadiums nĩo syakwe na 6 months, na nĩwatũconfirmia no syakwe na less than 6 months. Na nĩtweyonea na metho, ũu twĩasya no ũvũngũ. Oyu ndwamba kũi kũkea mũndũ wa Kitui, president nĩwakenganie. Ĩla ĩsu ya Wote tũneenea, ĩkwĩsa kwosewa kavusa, na ĩnengwe material na kĩla kĩndũ na contract ĩthi katika site, we expect the same. Nũndũ wa sisi ilinga syonthe wakĩte, kĩla vandũ wakĩte, syakĩtwe na within 6 months ĩla wawetaa. Kwoou president nde ũvũngũ. Alright, Kilonzo, yeah. Twĩ ĩvindanĩ ya ũteti, twelekele 2027, nũndũ vatiele mwaka ũmwe na myei kauta. Yes. Tĩla tũnasya vatiele myaka ĩlĩ, mĩthenya no ĩnetala. Yes. Ũsakũani wĩ vakuvĩ. Yes. Na ve mũndũ ũkwasya, yu president nĩwamina myaka ĩtatũ, yes, kĩvĩlanĩ. Ĩndĩ yu nĩndĩ wambĩĩe kwoneka ayũka kana syĩndũ iikwa Ũkamba, Mashujaa yoka Ũkamba, nĩwathanie nũkũka Ũkamba in the next 2 weeks. Nũndũ atĩĩtye ndambũke kelĩ, actually. Yu ũkũka nĩ ya katatũ, na twĩkwatĩka nũkũka in the 2 weeks. Yeah. Ĩvindanĩ ya siasa, na twasisya paa Ũkamba, ve mũtongoi wĩyumĩlĩtye na aĩtye no nginya etasya kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ, yes, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na nũtangaasĩte kana nũĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ. Yu myaka ĩtatũ president ũminie ateũkũna maũndũ aũkũna, yu nĩ ndũkũna. Ndũkwona kana yu enda kũvĩndũa Akamba mesilya nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩ maybe ĩnywa nĩ ũthi atha nĩwakũna miradi ĩtũ ĩvika 2027, aĩ momina nĩ kenda ũke kũcampaign nayo, kwĩyĩtĩsya kula sya 2027. Wona kwa siasa sio play. Andũ aingĩ measya nĩ siasa ino siũkũna. Challenge kĩla nĩ nakyo na Kenyans, maisa kuelewa presidency. Kabisa, Kenyans maisa kuelewa presidency. Nwĩsĩ, twendaa kũmbehave president asakũwa, ta wasakũwa welembeta fulani, na anekwĩkala aku ethũkũma andũ asu. President asakwĩtwe athũkũme kĩla kona ya country. Yes. Na twĩsũo Erastus, president ona akambĩ, akaamũa kĩla mwei, akenda county ĩmwe, syĩsokomana within a year. Nũndũ syĩ 47, myei ya mwaka nĩ, myei katika mwaka nĩ 12. Kwoou tũkaamũa nĩ kĩla mũthenya aendae kĩla county, kĩla mwei, ndakomania. But Kilonzo, kidogo, ũtanamba kwendeea, kidogo tu. Yes. Tunaona president aithiwa county ĩmwe kwa mwei aithiwa savalĩ mbingĩ. Yu tũmana vu novo nũkĩte yu. Yu challenge ĩla twĩ nayo Kambanĩ nĩ ũtongoi witũ. Na nĩtũetete kĩndũ kyu mala maingĩ mũno vyũ. Na nĩtũtavasya atongoi kana maũndũ ma 2027 Ngai nĩwe ũmesĩ, twekane namo vyũ. Toi Raila ekethwa namũkũlasya akwĩa maybe akongama 2027. But now we see what happened to him. Nĩyo kĩtumi naĩsya vaa, wamina ũsakũwa, osa mwanya ũsu kũthũkũma kĩla ũtonya, and you do the right thing. Our president endee na kwĩka the right thing. Twĩsũo vaa, nĩngũtavĩtye kana Malakauta, kana president witũ, vai county ũte na project ta mũonza. Imwe syĩ complete na ingĩ syangĩe kũthela. Watala county isu syĩ 47, nũndũ syĩndũ isu syonthe ikĩte kĩla county, 47 counties times 7, that is around 329 projects. Na isu ti ũvũngũ, wathi kĩla county nĩmokwony'a, woka Ilovi kĩla mũndũ nũkũtwaa na ekwony'a tiki 1, 2, 3, mwĩtala over 7. Woka vaa Kitui nĩmokũtalĩla, wathi Homa Bay nĩmokũtalĩla, wathi Mombasa nĩmo, every county, ona wathi Narok, Nakuru the same. Na in 3 years, isu ti syĩndũ nditi kwananĩsya nũndũ twonete president metũthũkũma. Nĩwĩte kana ũcio nĩ andũ makwasya wĩa ũla Ruto wathũkũma in 3 years, wĩa athũkũma kuma independence, and it is true. Nũndũ oyu wasisya syĩndũ ila ũkũnĩte for 3 years, na syĩndũ ila syekĩtwe nĩ Kibaki na Uhuru at 3 years, ona ndwikombea. Nĩtũkũlĩtye andũ by 2205, andũ mamanthe nĩ kyaũ Kibaki wekĩte. Ũtonya ũtatĩthya ũkethĩa na ndũkwona anything. Wakũlya Uhuru 2015, nũndũ alikĩte 2013. Vu wa Kibaki ngewa ya kĩsomo kwani yokie ndĩ? Eka na kĩsomo tũwetea ita project ii tũkwona, ii huge projects na sya kwaka. Sya Kibaki ila nene wetie no Thika Road, na deliver ya amyambĩa around sometime 08, yoka ũthela 2011, endete kumala. Ya Uhuru nĩ expressway na Ĩngĩ yake nĩ SGR, but syoka around 2017 na Outer Ring Road. But nakwĩa wamina kũsisya kũkunĩkĩla myaka yoo ĩtatũ me ovisinĩ, Ruto e vaasa pyũ. Ũsu ona ndĩsa kwĩkala nzĩ ũmũkombe na andũ asu na kĩla mekĩte. Nũndũ twĩneenea 329 projects. Vaa vangĩ twĩmanza kĩndũ, kwĩthĩwa na twĩkwona kĩndũ kyaĩkwa within 3 years. Na tũmũnenge time, na syĩndũ ii ũkwĩka ti kũ campaign. Na nĩ kĩtumi nĩ andũ. Toyu, nĩwonie ĩyo, after that twĩthi lunch yone, State Lodge. Yathela na namĩkua asyoka Nairobi, kana atwaa Sugoi. Amĩtie vau. Na andũ asu nĩmokũtavya, ona ala mevu nĩmokwĩa, nĩmakwona ũndũ kũ kũsenzisye, taale syasovwa, cabros syekĩwa. Asu nĩmo maendeeo ala tũkwenda. Ũvoo wa 2027 ũkavika. Na nĩ kĩtumi wona nosa nasya kamwanya kaa tũtũngĩe ma MCA ma Kitui mũvea na Malombe. Mekie kĩndũ kĩseo mũno. Nĩmokie kĩla vandũ moka kĩwanzanĩ na mathi kũya lunch nake, na mamũnenge ndaĩa syake ta mũsumbĩ. Isu syĩndũ isu nĩsyo syanĩe kwĩkwa nĩ leadership. Ũvoo wa ũteti na kĩmena. Kũu na siasa sya 2027, no, Kilonzo, nĩtwĩsĩ nesa na kana president nũkũseek re-election. Yes. Na nĩtwĩsĩ the kind of person we are talking about. Yes. Nĩtwĩsĩ president, siasa syake ũndũ ũkũnaa. Yes. Na nĩtũmwĩsĩ twavika in politics. Yes. Nĩtwĩsĩ nũikũna. Yes. Ĩro no twĩe ata kana ndeũkũna syĩndũ imwe nũndũ wa ũteti. Nĩ mũsakũe nĩ president na asakũĩtwe ambo tũthũkũma. Na ona isu ti siasa. Kũko twakĩa State Lodge ti siasa, nũndũ presidents can only do 10 years. Ti sawa? Stadium ĩ, ndi sure kana we timu yake ũsovetye ya timu ya kũthaũka mĩvĩla. Ũtonya kwĩthĩa tũkwasya amĩsovisye nĩ kana etae timu yake ĩthaũkĩe vau. Syĩndũ isu nĩthe wasovesya na atũtie. Sure. State Lodge ĩsu, nakwĩa, he is only here as a president for 10 years. Nũkumala na emĩtĩe andũ angĩ. Was it 10 years? Of course, 07, 2027, nũndũ wa syĩndũ ila wĩkĩte, na nĩngũtavĩtye vaa na ngakwĩa president akasyoka, na akasyoka akandĩkĩthya historia katika siasa sitũ ũndũ twĩkũnĩte, vai president waasakũwa katika re-election, but Ruto will be the first one, na aka win na over 80%. Kũu kĩla nũmũthuthya mbaĩ ya Mũkamba, nĩtũmũsapoti, na nũndũ nũkũtwetee maendeeo na nĩtwamona. Ii ti ngatho, ti ila syĩndũ tũkwĩta promises, nĩ syĩndũ ũwetete na nũsyĩkie, na nũtũsyonea na asya nũkũka launch. We are sorry, nũndũ wa kĩla kĩneekĩkie last week, anaĩ oke kũthyũũka nesa Ũkambanĩ na kũvingũa ala matalĩ na syĩndũ ingĩ. But twona kĩla kĩneekĩkie na Raila, na which was a good thing kũnenge Raila heshima syake. Nĩkwatia 7 days sya kũmourn syĩthela suo. Ũmũnthĩ, yeah. Na nĩ kĩndũ kĩseo neekie, nũndũ Raila wamũsisya na nĩmũnoonie ta Kenyans. Na nĩvo nĩnasya, yo na andũ ala manamũthekeea na kwenda ũmũneenea naĩ ĩla wookie kwĩka handshake, nĩ ĩndĩ manoonie handshake, it was a healthy thing to the country. Na akathĩwa nĩ kĩla mũndũ, na syĩndũ syekala ta syongama. Na yu, andũ ala mamũneenea naĩ na kwenda kwasya me join government, ta Raila na kyaũ na kyaũ, monthe wamona makwasya it was a good thing. Na mamũapplaud. Na nĩwonie president still. Yu nenda ũka vau. Emũnenge civilian award. Nenda ũka vau Kilonzo. Nũndũ nĩvo wakita, no tũsyokea maũndũ angĩ. Yes. Nũndũ nenda tũsie maendeeo na ũteti ũla ũkĩtĩkie mũthenyanĩ wa ĩyo. Speech ya president. Yes. President awetie ĩsyĩtwa ya Raila mala. Etha ndũnamanya. Awetie 22 times. Yes. Raila Odinga. Kĩwanzanĩ kya Ithookwe kwĩ ĩyo. Na speech yake mũno na Mashujaa ya ĩyo asya kana nĩ dedicated kwĩ Raila. Yes. Nĩ ya Raila Odinga. Na akathĩa Raila Odinga mũno. Na ĩndĩ amũconfer the mũthĩnzĩo ũla ũthaa mũnene vyũ wa Kenya, yes, wa Chief of the Order of the Golden Heart, kana CGH. Yeah. Yu wesaithya yu makũlyo mokai. Nĩkĩ Raila ũkũkathĩwa kavinda kala ũtevo? Mũthĩnzĩo ũno aemie ũnewa e thayũ, nĩkĩ ũkũnengwa akw'a? Nĩkĩ mũndũ yu akw'a nĩwo, kana atiwa nĩ thayũ nĩw'o yu ũkũkathĩwa? Yu, ichi nĩkyo kĩndũ kĩmwe tũkeũtavya Kenyans, na nĩyo tũtavya Kenyans, no ũseo tũkĩka siasa tũsyĩke na ũĩ. Wasya Raila akũka kwĩtwa, ananenewa naĩ mũno vyũ na andũ. Ona andũ angĩ nũneew'aa ĩla manamanyie nĩ mũwau, ethĩa nĩ ta celebration, makwenda eka ata, etwe na meka na syĩndũ mbingĩ syatwawa katika mitandao. Unfortunately, within a week, kya confirmiwa na etwa. Na ii kĩla mũndũ ew'a nzoni, ona ala mananenaa syĩndũ imwe. Nũndũ wasya wendo ũla Ruto, I mean, Raila ũnanengiwe nĩ Kenyans, ona twekanĩa Ruto yu na kũmũmention. Wasya wendo ũla ũnanengiwe nĩ Kenyans wĩ ĩũlũ mũno. Mbika wa attract international community, masisye ũũ nũũ na nĩ kyaũ kyendee. Na wasisya Ruto nake kũlikĩlĩĩla, pesa vale manatembete. Na andũ aa mambĩanĩe tene, Ruto at some point aĩ deputy party leader wa ODM. Na kĩla ĩvinda nĩmaneenaa melĩ makwasya kana nĩmesene na nĩmesĩ ũndũ mathũkũmaa. Na mo kũka ũthũkũma ĩmwe na kũsiĩĩa kĩndũ kĩla kĩnakũnawa nĩ Gen Z nĩkyasĩvĩie Ruto. Na Ruto nũkĩneenete publicly kana ĩla wendaa mũndũ wa kũũngama nake, Raila nĩwookie na ũngama nake. Yaĩ kĩndũ kĩseo mũno pyũ katika nzĩ. Na kĩla nendaa kũtavya andũ ma ũteti, ndũkende mũno saa ila nzĩ ĩthyaa ta yakanĩte mwaki. Nĩtwene nzĩ syakanie mwaki na syaĩsosyoka vala syĩ soo. Rwanda, peace ĩla makũenjoy oyu ĩ katika systems sya ene nzĩ. Na Rwanda ndwĩsa ũtwaa kĩndũ kĩũkũnany'a the two tribes, Hutu na Tutsi, maketĩkĩla. Those are domestic issues. Kenya, oyu enemy ũla mũnene witũ nĩ domestic politics na issues. Tũkitaa in the process ya andũ mekw'a, toi 2024 nĩtwonie andũ makwĩtwa for no reasons. O sino andũ mane kwĩkala nzĩ ma discuss what do you need to do here and what, but through bad politics, andũ mathi katika streets with the wrong information ĩla yĩkĩtwe katika media. Na nĩkyo kĩtumi ũnonie parliament ĩ take step ya kũ control media na ya sign a bill just to control this propaganda going on. It's a healthy thing. Nona andũ mekũna kelele ngoma kũle, iwe wenda ũmbanĩkae paya kana wenda vya syĩndũ nzũku sya ũvũngũ, lakini ndikakũteke action. Twĩsyoka vaa kwa Raila. Twĩsyoka kwa Raila. Nĩvo nĩ ũndũ meũkũlya nĩkĩ ateo yu nĩw'o ũkũnengwa CGH. Yu nĩ kĩndũ nasya ngwambĩĩa kana Kenyans twaneene kwĩthĩa twĩ oĩ twĩkũna siasa. Nĩtwĩthĩte na kamũtuo kau ka kũkathĩĩa mũndũ ĩla wathi. Raila twasisya syĩndũ ii syonthe tũkwenjoy syoo na freedom ĩĩ twĩ nayo vaa tũneena ũu, ũtonya ũmbĩta vaa twa discuss politics na twaneenea mũndũ, twamwĩta either mũthũku kana mũseo, Raila nĩwe watwetee. Na aĩ katika books nĩsyĩsĩkĩe. Multi-party democracy nĩwe wetie. Ũvoo wa katiba mpya nĩwe wetie. Na although no akwatĩanĩte na other Kenyans na syĩndũ ingĩ mbingĩ, na atũmanzĩa freedom nzeo katika space of politics. Na isu nĩ syĩndũ ane nũtũngĩwa mũvea nasyo. Ona devolution ũkwona tũkwenjoy, kĩla mũndũ nũnew'aa kwasya, if it were not for Raila, maybe no ĩthĩe nũndũ anaĩ na ĩla ngoo ya kwĩtũma vaya mbee. Nĩtũneenete vaa tũkasya kana na atongoi manini ma siasa matonya kũkĩla kyoko maye tear gas, kana mokote mbĩngũ, kana ũmomĩe katika streets, kana ngalĩ syoo syanangwe. Lakini Raila ndanaĩ amua kwĩka kĩndũ nũneeka, nawe nũnatũtethisye. Saa ingĩ ĩthĩawa kĩndũ kĩseo kwĩka kũkwata mũvea wa serikali na syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩ kana ũthũkũme. Na wasisya w'o nũthũkũmaa. Na nĩve vandũ manavikĩte na Ruto na amwĩw'ĩthya mũyo mũno vyũ. Na amũtwaa Nyanza, na etĩkĩlwa kũu, na mathũkũma nesa, na amũnenge some, I mean, individuals mamũkwatĩa katika cabinet, ta kina Mbadi, na nĩmathũkũmĩte nesa. Na isu nĩ syĩndũ sya kũ appreciate mũndũ. Twĩ sure nĩngũtavĩtye vaa kana twathi 11 twĩ naku na ngosinda, especially the top seat. Nũndũ ũnaĩ na ideas syaku na nĩnaĩ na syakwa. Nũndũ nĩona kwasya kũya kana either way ĩla Raila, ĩkethĩa Raila avĩta kana we avĩta, syĩndũ syĩthĩwa the same. Nũndũ they are one and same thing. Na kũkethania kwa Kenyans, ndĩsĩ nĩkĩ andũ monaa handshake. Ini ndeto ndamanyie handshake, it's good for our peace as a country, which is okay. Ti need kwĩkala katika street nĩ tũkũkita ta andũ, ai nũndũ ndwakwata kĩvĩla, na wenda kwanangĩa mũndũ nake ndakathũkũme nesa. Onaku wendaa kĩvĩla ũthũkũme mwene nzĩ. Na kethwa no kũthũkũma mwene nzĩ, the least you can do no kũ join hands and then wĩmũtetheesya kũthũkũma nĩ kana tũthũkũme mwene nzĩ. Na sikumĩla kũya ĩũlũ sitheete kũũ nzĩ. The next election yavika, mũndũ wa kwĩyumĩlya. Toi tũtindĩte twaĩtye ona atongoi maitũ kũũ Kamba, mwakwata Ruto kula na yavika 2027 ũke separate. Vai mũndũ ũkũtwaa kotinĩ. Okay. Na kĩla kya maana nĩ kũthũkũma mwene nzĩ. Yeah. Na Kilonzo ve kĩndũ president ũneenie, na ethĩĩtwe aikĩtũngĩlĩĩla. I think nũnakĩneenie mathikonĩ ma Raila, nĩwakĩneenete kyathĩnĩ kĩngĩ kya kanisa Ziwani, kĩ kya kumya Kenya from third world, yes, status to first world status, yes, eh? Na asya no reach it out to some leaders. Na noyo nũsyokeleile ĩngĩ Uhuru, former boss wake. Yes. Na nĩwawete no reach it out to Raila the late, na ĩndĩ Gideon Moi, na no ende no mantha atongoi. Yu kĩĩ kya kumya Kenya from third to first world. Nĩtwĩsĩ nthĩ ila first world ũndũ silye. Kĩtonyeka ata Kilonzo, kĩtonyeka nũndũ wasya Kenya aingĩ measya nthĩ isu nĩ kenda ivike vu syambie ũminana na maũndũ ma ũlũsani. Ũlũsani Kenya nĩ wa kĩndala. Wĩvo, ũw'o tĩasyo wĩvo, twĩsakya Kenya kwĩ ũlũsani. So andũ nĩmekũlya, yo kuma vaa third to first world vatonyeka ata? Yu, ve syĩndũ around four Ruto focusĩte asyo. Number one nĩ corruption. Na ĩsu, apart from siasa imũkwona kũnza, nĩndavĩtye andũ malakauta vaa kana ketha ve mũndũ ũcontrolĩte corruption close to 90% katika president ala twĩthĩte namo nĩ Ruto. Through platforms ila wĩkĩte, digital platforms ila wĩkĩte sya payment to single account to the government. Nũndũ mbesa mbingĩ sinaĩa kũu katĩkatĩ before sivike silikalĩnĩ. Ĩsu number one. Number two, wamũsisya katika agriculture, nĩ improvĩte agriculture to a level, twathi na consistency ĩsu in 10 years, twĩthĩa twĩ food secure, na vai kĩndũ twĩsa kũimport as a country. Syĩndũ ino sya kawaida tũkwenda ta mbembe na malĩu aa ma kawaida. Number three, manufacturing. No focusĩte mũno na manufacturing na nĩwĩkĩte a lot of partnerships na andũ maingĩ kũ make sure industries mbingĩ nĩsyoka Kenya. Na through that, no kũ strengthen our currency, nũndũ wĩkĩte tũ cooperate mũno in our currency, wĩthĩe tũũtũmĩa foreign currencies mũno. Na isu nĩ kũtũtethya in terms of kũkĩlya our reserves. Number three nĩ savings as a country. Ruto nowe mũndũ ũla watwonethya kana it is good to save as a country. Wasya syĩndũ ila ũkwĩka through system ii syake sya taxation, vena focus ya kana in 20 years we might borrow but not desperately. Nĩsyo nĩtwĩthĩte twĩ borrow but desperately. But in 20 years, from kĩla tũ collect, and haswa katika NSSF, tũkethĩa twĩna enough resources to run some of things we need. Na ũkwĩthĩa borrowing nĩtwamĩtheesya. So it is true kana no atumie katika vala twĩ atũtwaa katika first class. Na kĩla nĩ ya Kenya, ona twavika kũtia yo twĩka tax wa. Twĩsũo US is first class. I mean, but they still tax their citizens, eh? Kwoou kĩla twamũthuthya mwene nthĩ no kwĩtũma na tũkwĩyakĩa nthĩ, nũndũ ĩla twosie ũsumbĩ kana ĩla twanengiwe independence, twawosaa nĩ kana twĩtengemee. Na ni vizuri tujitegemee. Kwoou tweka kũna kelele mũno na taxation na nini, na at least nĩtwona nĩ na president no kwĩ control. Kwĩna, ona syĩndũ ũkwona sikwakwa within those short period of time. No ũndũ ũla resources syĩvo na no controlĩte syĩkekata, syĩkakũna na corruption. Of course, kwa tũla tũ loophole twa vaa na vaya, tũtathelaa na tw'okw'o, not just in national government. Ona wathi katika account more than same challenges. Kwa some staff methĩaa mena tavia ũseo funny. Ũkũkĩtia metũmĩa resources naĩ. Yu kĩla ndonya kwasya nĩ kana tũmũkwate kw'oko na tũsisye etumya katika developing world to first world. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya atĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, twendee na ũsisya maũndũ ũndũ methĩiwe maikĩtĩka mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũthenya wa Mashujaa, na ĩndĩ kyathĩ kĩnene kĩ kũũ Ũkamba, silikalĩ yonthe yĩ Ũkamba nĩ kũya Ithookwe Stadium nĩ kauntinĩ ya Kitui. President atongosya kyathĩ kya Mashujaa na nũneenie maũndũ kauta mũno meũkonia maendeeo ma Ũkamba na siasa. Na ĩndĩ Kilonzo nũkwĩtha aitavya nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu, President ũkwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya in the next 2 weeks. Na namba weta mũthenya nesa. Ĩla ĩngĩ tũneesĩ mũthenya, matukũ 15, na ĩndĩ kyakĩtĩka kĩla kĩnakĩtĩkie, na yu nũwetie nũkũka ĩngĩ, no twĩsa tũimanya, twamanya tũkaũtavya eũka mũthenya wĩva. Na Kilonzo nũkũtavya mũvango wa maendeeo wa Ũkamba, President ooka, nĩ kyaũ kĩtonya ĩtha kĩĩka, nũndũ nĩwathanie maũndũ kauta, malelũ, silanga wa Thwake aisye nũũthela twĩvika mwei wa katano, kĩao kya Enziu aisye mwei wa kelĩ, Na ĩndĩ wesa ĩthĩa andũ meũkũlya, how possible is that? Kilonzo nũkũtũtavya. Na ĩndĩ ũketha wĩna ĩkũlyo kana wĩna woni ĩũlũ wa kĩla tũendeesye, na no ũtũme kwa 239523915, namba ya ũtũmĩri mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na mĩtandaonĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Kilonzo, Yes. Ndambũka ĩsu ya president. Yes. Ve andũ meũkũlya kĩao kya Gen Z. Yes. Mwei wa kelĩ. How possible is that? Nĩkyũthela, kyaũ kyu nĩkyũthela. Kĩla andũ manwe no manyae. Ũthũkũmi no kwananĩsya na ũla ũkũthũkũma. Kwa mũndũ mũtonya kwambĩĩa nake kwaka suo nyũmba, na we amina yake within a month, na yaku wamina within a year kana o 6 months. Na kĩla tũtũngĩa president mũvea, ve kĩndũ kũtũmĩa system nzeo mũno. E make sure project yakwa ĩkwambĩĩa yake, resources syĩvo. Nĩ kana wĩthĩe vai vandũ contractor ũkwĩsa ũkũna simũ asye nũkwamie. Na nĩ kĩndũ nĩkwatie ũkopĩte from the previous regimes. Tũnaĩ na ila tavia yu tũkwenda kwasya sya kana president, vo kĩndũ ũkũlilye vau, kũlya ũvoo wa ũmaadamu. No kwĩthĩa saa ingĩ no twende twĩte president asu maaĩ kwĩ ĩvinda ĩsu. 09 twaĩ na Kibaki. Na 10 years sya Uhuru syoka syathela, ndamu ĩsu ĩtasovwa. No twende mũno ta mwene nthĩ, kwenda ũmanya ĩ, yo nĩ kyaũ aswa kyendeeie, kũtw'ĩke ve na government itatũ syĩthĩtwe na syĩsovya ũmandamu. Of course, makoka vaa point ya kũtũnenge no kana kũyaĩ na resources, kana mbesa mayanewe mbesa nĩ kana masovye. But yu Ruto nũsenzetye from that style ya kũthũkũma. Akekĩa kana by the time project yambĩĩe, vane kwĩthĩa na allocation enough, nĩ kana twĩkethĩe na issues sya project kũstall. Na syĩndũ isu syonthe wonaa weta, twĩineenea syendee as we speak. Na ketha nĩsyendee mwei wa kelĩ, ona nona wĩ vaasa mũno. No sithele within, maybe by early January, na maybe twa tũ finishing twa kawaida ta tũtũtiwe yu na stadium itũ tũkwendeea. So, syĩndũ isu nĩ possible. Allocation yĩvo. Na kĩla ndonya ũthũthya mwene nthĩ, tweke kwonea Ruto. Syĩndũ isu syonthe ũkwona esovya, wĩthi ũkitie katika silikalĩ ila ingĩ ona kuma sya Moi, maybe ya Kibaki na ya Uhuru, nĩsyekĩtwe katika allocation na syaasovwa, lakini nĩwosie ĩtambya ya kũtũsovesya. Tũmũnenge mwanya atũsovesye syĩndũ, nũndũ asisovya nĩ sitũ. Ta NCU nĩwonete ũndũ ĩminĩte andũ. Same with the, na ti ya Ũkamba kw'okw'oka. Wathi kũya Tharaka Nithi, wĩkĩtye namo nĩmeyaa nũndũ wa Nithi Bridge. Nithi Bridge, yes. Kũu twĩkakue syĩndũ ita kũu kwitũ tũkwonewa syĩ kĩla vandũ. Na wathi o Masaini, maybe nũndũ asitoka katika news, ũkakĩtwe nasyo bridge simathĩnasya simowaĩa andũ. Na nĩyo tũkwĩaa Kenyans, attention ya president nĩ huge, na yani no touch everywhere. So the little we get, eka tũ appreciate ta community, yes, na twĩmũtũngĩa mũvea. Nũndũ kũkesa ũkũka ũngĩ, endeesye vala wavikie, o ũndũ nake woselelile kuma kũla kwĩ other presidents, ala matilile vala matilile, endeesye. Na ũu nĩw'o ũtongoi. Kwoou twĩkenda kũmũtetea mũno kana kũmwĩkĩĩa nzika ta we ũtũkwamĩtye. Yeah. Okay. Twendie na ũminũkĩlĩlya. Kyama kya ODM kĩoneka kĩ factor nene nthĩnĩ wa siasa ya 2027. Yes. Na ĩndĩ kĩnakwatiwe mũno nĩ mũtũtia Raila Odinga. Yes. Na ĩndĩ endee na kũthyũmũa na mũuo. Na yu ĩ kyama kĩoneka ve amwe makusĩtye o, ona Raila evo, angĩ makusĩtye o. Kwanĩka kwa kyama kya ODM nĩ advantage kana nĩ disadvantage kwa ũtongoi wa President William Ruto? Kĩla Kenya mane no manya. Ruto alika kĩvĩlanĩ ndakũnawa kura nĩ ODM. Kwoou either kĩvalanĩ, kĩkwatane, ti kĩna impact. Ĩndĩ kana vaa kĩĩmanĩ, nĩvo wakwatie, nĩvo aĩ na support nene, ĩndĩ kĩĩmanĩ ũla waĩ nake ĩvindanĩ ĩsu nde nake. Ona kĩĩmanĩ, no siasa mũkwona kũu, nĩtindĩte ngũtavĩsya vaa. Kĩĩmanĩ ona sio kula syakũnwa Ruto ndasya over 60%. Kwoou point nĩ kana ODM yũkĩtwe ta plus vala ve Ruto. Na katika siasa, anything that is plus, ũmĩtekea serious. Na nĩyo kĩtumi ũkwona Ruto etũmĩa style ĩngĩ nzeo mũno pyũ ya vala wona vena loophole ya plus, endaa kwosa na kwĩkĩa katika kĩkavũnĩ kyake. Na twasye nĩwosete ODM. Na osete ODM, nĩtũkwona kana nĩmakwonany'a kana Raila akũthi, nũnatĩte amwonia vala maanĩwe nĩ kwĩkala. Na andũ maingĩ nũkwona makwasya mayumala katika serikali. Ũtanamba ũthi vaasa. Yes. Amwe manaisye ũu mathikonĩ make. Ĩndĩ Sifuna amalilikany'a kana Raila ũneeni wake wa mũthya akũlilye ĩkũlyo ũla ũmwĩie ODM ĩketha nthĩnĩ wa 11 nũũ. Na wesa ĩthĩa eoneka aitũla mũtĩ mũno ayumbe ala methĩĩtwe mayina mwalĩ wa two term. Ũsu nĩwe yaĩ speech ya Raila ya mũthya. Sifuna nĩneenete vaa mala maingĩ. Sifuna, ndĩsĩ ndonya ũmwĩta is what kind of a politician, but ti politician mũĩ. No kĩsũngũ kingĩ ũtũmĩaa nekua andũ ala makwona me excited nĩ kĩsũngũ kyake, but he is not a wise politician. Nũndũ wethukĩĩsya moneni moo monthe na kĩla Raila waneenie katika hoteli ũsu, yamangaidie nesa yamea kana maanĩe kwĩthĩa katika kyaũ serikali. In this sense, ODM nĩ kyama kĩnene, UDA nĩ kyama kĩnene. Twĩthi into 2027 elections, maanĩe kũka na bargaining power yoo. Ũndũ andũ mokaa makwasya, twĩsĩ mũndũ mekalaa nzĩ katika table makwa arrange how they will form government. That is what Raila meant. Nũkwelewa? Raila ũla wanene asya kana ODM ĩka form government, ndeamaanisha kana ĩka form government ĩyoka. Na nĩesĩ Raila nĩethĩĩtwe siasa, nĩesĩ kyama kĩmwe kĩ kyoka kũ form government no ĩthĩe ĩ challenge. Na nũndũ vaa nĩmanengiwe platform nĩ Ruto kũthũkũma ĩmwe, ena mwanya wa kana ODM ĩkethĩa part of forming government 2027. In this sense, makekala nzĩ ona kũla kwa kũsakũana ũvoo wa ma deputies na cabinet, mekale nzĩ monthe as UDA, as ODM, na maybe other parties ila sikethĩa on board, na mesola serikali. Mamina ũlika 11, words sya Raila sikethĩa true, ila wawetee katika hoteli ũsu wĩ Mombasa Road. Okay. Kana ODM ĩkethĩa part of forming government 2027. Okay. Na ndakethĩa akenganĩte vandũ. Sifuna maybe nũndũ wa syĩndũ mbingĩ syĩ kyongo kyake, maybe nĩwe wa ũna ũtelewa kĩla Raila ũnaweta. Nũndũ ODM as a unit, ndĩamba ũvũtha ĩyoka yathi 11, na nĩĩsĩ ndĩsinda. Na mana manengiwe mwanya vaa nĩ Ruto kũthũkũma ĩmwe. Kwoou ĩmaanisha vaa makoka, nũndũ kyama kyu nĩ kĩnene mũno vyũ. Mena same weight. Ũmwe 2027, 2022, anaĩ na 7.7, 7.1, ũsu ũngĩ anaĩ 6.9. So isu nĩ syama ilĩ syĩ na weight. Sikekala nzĩ syonthe si form government. Okay. True to Raila's words. Ĩĩ. Enda tũminũkĩle Kĩlonzo ĩndĩ maũtũmani manini. Vaa ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Pato, easya maendeleo. Maendeleo maetwe. No mamanye kana nĩ one term, 2027. Na wĩtavya Kĩlonzo mbasi ĩsu ũlikĩte yĩendee naĩ, nũndũ maneekwetye Raila. Maneekwetye Raila. Okay. Aya, Honorable David Mumo Musila. Erastus, salimia Joseph Kilonzo sana. Alafu Joseph, jua ya kwamba since president achaguliwe, hajawahi tekeleza yale alikuwa ametuambia hata atafanya. Ya pili, utamani usiwa. Ya pili, kama uko kwa uongozi wa president na 2027, utakuja kuomba kiti, jua tutakupa kama ulitekeleza maendeleo. Mambo na Raila, we know that if it's Raila, we cannot live in peace. Number three, kama uko kwa uongozi wa President Ruto, make sure the agreement that you agreed with Raila have delivered. As Kenyans, we need projects to be done. Na mjue 2027, tutafuata action, we vote before we vote for any leaders, incoming MP at 2027, David Mumo Musila Katangi. No mwĩw'e? Na mwĩw'e. Eka namba ũsũngĩa ũsu ũkwasya president syĩndũ ila athanie. Yes. Na nĩsĩ Kenyans, Ruto atwete manifesto yake through better bottom up transformation, economic transformation agenda. Na katika bottom up, nĩtwonie akũthuthya mũno kwenda kũkĩlya mũndũ ũla wĩ nzĩ. Yes. Immediately that year, nũndũ ve kĩndũ wathĩte hustlers, amete platform ya kwosa mbesa sya ũtandĩthya, ĩla yĩtawa Hustler Fund. Twĩsĩ Hustler Fund ndĩtũmĩawa na andũ rich. Ĩtũmĩawa nĩ real hustlers, ala me vaya nzĩ. Na wakitya mũndũ rich ũkũtũmĩa Hustler Fund, maybe for convenience. E vandũ ũtai ũkumya mbesa, akũsemba akũitũmĩa. Twasyoka vu tũkũka katika modern markets ii wakĩte kĩla vandũ. Modern markets isu, ndi sure kana ngesa ũkitya mũndũ mũthwii osete ka section vu ateae mboka. Modern markets isu syonthe syoswa na mama mbogas ala me kũu, nĩmo makateaa vau. So that is point number two, kana syĩndũ isu sya bottom up siendete kwa ũla mwene nzĩ wa vaya nzĩ. Housing nini sikwakwa, Erastus, twĩ sure, ndi sure kana ona ila sithelete ve mũndũ waumie Lavington, Kileleshwa, Runda, athi Mukuru, nũndũ ve na affordable houses, atia nyũmba yake Runda, athi kwĩkala ku. So na housing, ona ala makwasya, ala pena notion ya kana sikekũwa na andũ ala mena mbesa, onamo masyũa, tiai mũndũ ethama, akwai kũsyĩkala. Ethe rent kwa ala mekalaa vu na mbesa ila syĩvo, ila syaanĩwe, ila amount ĩkĩtwe nĩ serikali. Kwoou ĩmaanisha, netha nyũmba isu isyakiwe, still syathi kũkĩlya mũndũ ũla wĩ kyaũ, wĩ nzĩ. Okay. So, tũke kwa stadiums. Andũ ala mathokaa mũvĩla mũno na andũ aa ma kawaida, aa twĩ kũũ nzĩ, nĩmo twendaa stadium na syana sitũ. The rich go for golf. Si ni kweli? Kwoou stadiums ino kwaka still si touch mwene nzĩ wa kawaida. Kwoou tweke kwasya Ruto syĩndũ ila wathanie ndotwĩkĩa. Okay. Na ndokwata mwene nzĩ ũla wĩ nzĩ. Akwete mwene nzĩ ũla wĩ vaa nzĩ na nĩwe ũkwenda kũkĩlya. Eka tũminũkĩlĩlye, yeah, nũndũ wa masaa kwa mĩtũkĩ na ve maũtũmani meva. Gregory Mũthama Sanebo yasya, "Good morning, Erastus. Huyu jamaa aachane na Sifuna kabisa. No other leader like Sifuna na Babu. Kama si Babu na Sifuna, hakuna ODM. Wewe pigia Ruto upate tu, ni one term yawa. Sisi kama wafuasi wa ODM, dream ni Babu tu na Sifuna." Ongea kasya, "How can the president boast of strengthening manufacturing, yet industries are on downward trend and relocating to other countries due to punitive taxes?" Ala mavonie nomo measya Ruto nĩ mũseo. Tũkũlye ithyĩ twĩ kũũ nthĩ nasyo kula tũkakũna. Manufacturing. Ĩyo nũneenie ngewa sya maũndũ asu mũno. Ũyũ ũsu waneena kĩndũ kĩu ĩ. Ũsu no mũndũ Shuani wake. Eta ata? Ndawetete syĩtwa. Ndawetete syĩtwa yake. Ũsu no mũndũ wa online, eh? Na mũndũ wakuiwe nĩ propaganda sya kuma ĩvinda. Wa online na nĩ mwene nthĩ. Ũsu mũndũ wa online. Mũndũ wanze kwasya kana industries are closing and are moving, eh? Ũsu nĩ mũndũ ũtesĩ nĩ kyaũ kyendee Kenya. As we speak today, we have, since 2022, we have over 421 new companies coming in Kenya. But kwĩ ila irelocatete to other countries. Isu nĩ ngũkwĩa, ino ũsu mũndũ wa online. Akoso vano akũtoya kwoni ĩmwe nini navingie, ĩngĩ nini navingie. Isu no syĩndũ makuaa kũu propaganda sya siasa ati industries are closing. Vai company ya nakwĩa, yauma Kenya, vai company yumĩte Kenya. Nũndũ wa court. Nũndũ wa court ndĩvo. Vaiyo. Ũsu no mũndũ tũnakwĩa wa mũndũ wa online wa kũkopi syĩndũ kuma Facebook kana na kwĩkĩa katika akili na ĩkwendete nasyo. Na nĩ propaganda isu. Vai company, vai industries sivingĩtwe na in fact siendee na kũka. Na kwĩa kyu check, vena 421 new companies in Kenya between 2022 and now as we speak. Okay. Ngwate wa mũsũngĩa. Alafu Ruto nĩ mũndũ mũthũku mũno. Ambatisye lĩu mũno. Nenda tũsakũe mũndũ ũtonya kũete maendeeo Ũkamba. Nĩ kana Feiyu. Kuma Ĩvianĩ. Yu Faith ũsu, Mwingĩ. Yu Faith ũsu ĩ, alika ũvu ka mũgongo, ambe kwona modern market yakĩtwe vau. Then etũtavya, na ala angĩ masakwĩtwe, we have four presidents, predecessors ma Ruto. Atũtavye na ala maakie kĩndũ kya mũthemba ũsu. Okay. Vaa Kĩtui nĩwona syĩndũ ila watwĩkĩa. Syĩndũ ino syaĩ sinaĩ syũke kwakwa nĩ Ruto. Ala maaĩkw'o ta Moi aĩ nĩekwĩthĩwa wakie. Kibaki esa kũka nĩekwĩthĩwa wakie. Uhuru esa kũka nĩekwĩthĩwa wakie. For 60 years maekala matatwakia, na Ruto in 3 years atwakia. So, wĩtwĩa wenda kũsa kwa mũndũ ũngĩ kwete maendeeo, kana wenda kwete maendeeo angĩ meko, ketha ti asu. Kilonzo nenda tũmine yu. Masaa maitũ matwĩtĩkĩlya ũvika vau nũndũ, yes, nĩtwamathi mũno. Na ĩndĩ yu, ngũnenge ndeto, ũnene ndeto sya mũthya, twĩ tũnene maũndũ maingĩ. Yes. Lakini yu, masaa maya tũvika vau. Ĩĩ. Eka nose kamwanya ku nasye na asanti nũndũ wa kũmbĩta tũnene kĩla kĩthĩiwe yo. Nakyo nĩ kĩndũ kĩ kĩseo mũno kwa mwene nzĩ. No twĩke ĩngĩ ta atongoi na excitement ya kana twalea kũka kana twalea kũkwata mũsumbĩ kw'oko, syĩndũ syĩkĩka. But we mũsumbĩ nena kyongo kĩu, nũndũ nĩesĩ asakwĩtwe ta president, amina kũthi, maybe nĩyo tũkona ũseo wake na twĩw'e mũyo na syĩndũ ila watwetee. But ta mwene nzĩ wathi, vala syĩndũ isu syakĩtwe na Kitui, ene nzĩ mena mũyo. Ona wamasya ũndũ manausũie stadium. Na ĩla andũ manaĩ kuma kũmea atĩ mwathi stadium, kũtheka ndĩsĩ ngilili, ndĩsĩ kwĩka ata. People were happy and they were not given money. Na nĩmanendie kĩwanza na makwata mũsumbĩ kw'oko na mena mũyo. Ĩvinda ya 2027 yavika, Ngai nũyĩsĩ nesa, na mwene nzĩ nũyĩsĩ nesa, na mwene ti mũtumanu. Akamanya nũũ ũla nĩ true friend wake, na akakũna kula vala vaenĩtwe. Meanwhile, tũkwate mũsumbĩ kw'oko. Wiki isu wasya ũtonya kũka matukũ mamina ũkonfamiwa. Tũmũthokye, na twĩkew'e, na nĩnonie Akamba maĩ na nzika nũndũ wa kĩndũ kya Raila kĩnaĩ international event, na kĩla mũndũ nonaa kĩkuie na wito. Kwoou vai vandũ mwene nzĩ ũkwasya atĩ Ruto nũneekie makosa kũlea kũka. Vai mũndũ ũnesa ũcomplain. Nũndũ ĩnaĩ kĩndũ kya vata kĩnaelewekie. Kĩnaelewekie. Okay. But ĩla ũkwĩsa kũka in 2 weeks, tũmũthokye o ĩngĩ, ĩngĩ tũtembe nake, atũvingũĩe maendeeo. Asu nomo tũkwenda. Vai kĩndũ kĩngĩ tũkwenda. Thank you. Nĩ mũvea mũno Joseph, nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Yes, asante. Ende naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa tambĩlya naitũ kuma ĩla twambĩĩe nginya oyu twavika mũthya. Mũvea wĩ mwanya twĩthĩane mwendonĩ wa saa 7 vilinginĩ wa maũvoo. Ndiũtavya kĩla kĩendee na ũkĩtĩka vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, tiwa nesa.